epceducación.tv presenta Kiro Tips, la salud en tus manos. Un programa donde conoceremos diferentes terapias manuales en pacientes con dolencias y patologías del sistema óseo muscular, contribuyendo así a disminuir los dolores y corregir posturas y movimientos, todo con un enfoque clínico. Kiro Tips, la salud en tus manos. Hola, mi nombre es Ariel Alarcón y soy quiromasajista de la Escuela de Profesiones Clínicas. Y hoy les voy a hablar sobre el bruxismo. Bueno, el bruxismo, lo voy a mostrar acá. El bruxismo es una contractura a nivel muscular en el cual el esternocleidomastoide y los escalenos se empiezan a contracturar y produce un dolor que irradia de la zona cervical hasta la cabeza, generando migrañas, ¿ya? Y la zona escapular también. Entonces, el dolor que se genera, ahí los dentistas siempre dan como tratamiento usar los planos dentales. Pero los planos dentales, para lo único que sirve es para que la placa dental no se vaya desgastando. Entonces nosotros como quiromasajistas le queremos mostrar cómo existen otros tipos de terapia, en el cual nosotros vamos primero a evaluar al paciente cuánto es el dolor que él va sintiendo. De 1 a 10, ¿cuánto dolor siente? 6. Siente dolor 6, eso igual es harto. Entonces nosotros lo que seguimos es palpando. Vamos a ir palpando para saber en qué parte más está la contractura. Al momento de ver dónde se encuentra la contractura, que casi siempre es la zona occipital, se siente acá y acá. Entonces nosotros empezamos a trabajar. Primero se hace un lavado de manos clínico y luego aplicamos el aceite, aplicamos aceite en las manos y hacemos el FLH, que es el primer contacto que tenemos nosotros con el paciente. Empezamos a aplicar el aceite. Luego de aplicar el aceite, nosotros empezamos a soltar la musculatura, ¿ya? Siempre trabajamos, nosotros los quiromasajistas generalmente trabajamos en elongación. Entonces estamos trabajando acá en elongación porque es mucho más fácil descontracturar, pero la sensibilidad del paciente aumenta el doble. Entonces por lo mismo tenemos que tratar un poco más despacio, ¿ya? Vamos tratando un poco más despacio, soltando, y empezamos a descontracturar. Se empieza a descontracturar. Al momento de descontracturar, esto siempre hay que hacerlo bilateral, ¿ya? Porque generalmente el bruxismo ocurre en ambos lados. Entonces empezamos a descontracturar el otro lado también. Y para terminar, nosotros después de tanto hacer las terapias de masaje, también empezamos a hacer tipo de tracciones y elongaciones. Entonces elongamos cervical hacia el otro lado, ¿ya? Le pido al paciente que respire profundo. Esto igual tienen que tener harto cuidado, ojalá que lo haga un quiromasajista. Respire profundo y bote por la nariz. Bote por la nariz y empezamos a hacer la tracción, ¿ya? Eso le va a ligar también a la persona. Además del efecto de descontracturar la musculatura, la persona al masaje le va a servir para desestresarse. Es uno de los niveles que en la sociedad chilena hay harto estrés, entonces se produce mucho bruxismo. Luego de hacer el tratamiento de la elongación, le pedimos al paciente, le preguntamos cómo se siente. ¿Se siente mejor? Ya, se va sintiendo mejor a medida que vamos haciendo los tratamientos. Por lo mínimo se pide que como con un quiromasajista se hagan unas 3 o 4 sesiones, pero ya a partir de la primera sesión ya se va sintiendo mejor. Bueno, esto ha sido el tratamiento de hoy. Hablamos sobre el bruxismo. Cualquier consulta lo pueden hacer a través de nuestra página web que va a aparecer en pantalla y nuestro Facebook. Esto ha sido lo de hoy, Kiro Tips. Nos vemos en la próxima.